аһылынна, өй уһугунна, санаа салалынна, сөп буолу утуйар ууттан эмиэ сынньаныахха күндү көрөөччүлэрбит. Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарданан эҕэрдэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥҥы саамай эрдэһит саҥа күн биэрии эрэллээх көрөөччүлэрэ. Бүгүн биһиги биэриибитигэр баар буолуохтара сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар. Ону тэҥэ билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит истэбит тус кулан аарытын. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Одун хаан ыйынан эҕэрдэ буоллун. Олунньу бастакы күнэ, дьыл оройо, дьыл уһуна 220 хонук. Бу кыстык кэмэ. Дьыл саҕаламмыта Бокуруоп таҥараттан 110 хонук кэннэ олунньу бастакы күнүн дьыл оройо диэн ааттыыллар. Кыһыҥҥы хонук аҥаара бүтэр, кыстыкка бэлэмнэммит ас аҥаара сиэниллэр. Маҥхаайга бурдук, кыбыыга от лоп курдук аҥаара хаалбыт буоллаҕына, үчүгэйдик сыл тахсыахха диэн биһиги өбүгэлэрбит суоттууллар этэ. Быйылгы олунньу ыйбыт урукку сылларга тэҥнээтэххэ балай да сылаас буолсу. Ый бастакы декадатыгар уол аата онус сыһыылааҕа дылы илин эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр түөрдүн аҕыс түөрдүн биэс градус тымныйыы, онтон иккис декадатала сылыйан отучча градус буолсу. Өймөкөөн, Верхоянскай диэки түүнүн түөрдүн биэс түөрдүн үс, күнүһүн түөрдүн 35 градус буолсу, биэһин градустаах тымныылар суохтар. Киин, Бүлүү эҥэр, арҕаа улуустарга 34 иһинэн сылдьыыһык. Хоту да улуустарга отучча градус буолсу. Онон олунньу ый кэнники сылларга хаһан да кэлбэтэх сымнаҕас ый буолсу. Олунньу ый үс күнүттэн аҕыс күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 39 түөрт күнүһүн 31 32 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44 5, күнүһүн 35 34 градус буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 31 34, күнүһүн 26 28 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 38 39, күнүһүн 32 34 градус тымныы буолар. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 31-34, күнүһүн 27-29 градус буолар. Онтон кэлэр сэргэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39-38, күнүһүн 31-30 градус тымныы буолар. Аны соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36-35, Күнүһүн 27, 25 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35, 32, күнүһүн 26, 20 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу эмиэ наһаа улахан тымныы суох диэн этиэххэ сөп. Урукку сылларга тэҥнээтэххэ, ол курдук субуота өрөбүл күн түүнүн 34, 42 градус тымныы буолар. Күнүһүн 36, 35 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 45, 44, Күнүһүн 39-38 градус тымныы буолар. Дьааҥы да эҥэр улуустарга манна биэһэн градустаах тымныылар суохтар. Субуота өрөбүл күн түүнүн 35-34 градус тымныы буолар, күнүһүн 31-36, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 44-43, күнүһүн 35-36 градус тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар манна эмиэ үчүгэй курдук. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 21 31 градус тымныы буолар. Күнүһүн 26 33 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 42 39, күнүһүн 35 32 градус тымныы буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүнүн субуота өрөбүл күн түүнүн 26 34, күнүһүн 27 35, Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 33-31, күнүһүн 31 27 градус тымныы буолар. Онон истибиккэ курдук билигин болунньу бысалынтыгар улахан урукку курдук биэһэн кыраадыстаах тымныылар, биэһэн тахсар кыраадыстаах тахсар тымныылар суох курдуктар. Аны күммүтүгэр, күммүтүгэр дьэ быйылгы саҕалааһын үчүгэй курдук, ол курдук холобура ити тохсунньу дайга, тохсунньу дайга уонна болонньу саҥалынтыгар улахан куһаҕан күннэр суохтар. Онон дьэ бу субуотаттан кэлэр чэппиэргэ дылы барыта икки бааллаах икки баал диэн кыра киһиэхэ охсута уох буолар. Онон дьэ барарга, кэлэргэ, сылдьарга, үлэлииргэ, хамсыырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччу, төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах, оҥорууну олохтооччу, орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу, чыҥырыыр Чыҥыс хаан үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээҥ, бэттэх көрөн мичик гыныҥ. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Билигин дьон бары кэриэтэ сарсыарда олус олуһун диэн тото-хана аһыыллар, киэһэтин эмиэ тото-хана аһыыллар, сынньанан утуйан барана сарсыарда тураннар эмиэ тото-хана аһыыллар. Ону дьэ сарсыарда аһыылларыгар хороҕор ыксааннар, ас астаммаккалар, кинилэр биллэн турар буортулаах аһы аһыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, мин ыҥырыахпын баҕарабын буортулаах аспытын көрүнүөхпүтүн уонна билигин киирэбит Амтан рубрикабытыгар. Бүгүҥҥү Амтан рубрика сарсыардааҥҥы аһылыкка эрэ буолбакка, ханнык баҕарар бырааһынньыкка киһи кыбыстыбакка уурар судургу бутерброду астыыбыт. Ыалдьыт кэллэҕинэ эмиэ уураргытын умнумаҥ. Биһиэхэ саамай туһалаах ингредиеннэр наадалар. Авокадо, арый сыаната ыарахан буолуо эрээри, туһатын ааҕан сиппэккин. Онон харахпытын химэн туран атыылаһабыт. Салгыы эриэппэ луук уонна помидор, сымыыт, лимон, ханнык баҕарар от, петрушка, укроп саамай барсар. Бастаан утаа помидорбутун кырбыыбыт, помидор клетчатканан баай, киһи организмыгар ас буһарарга наада уонна сүрэх-тымыр систематыгар үчүгэй. Эриэппэ луукпутун кырбыыбыт, салгыы оппутун. Петрушка туһата элбэх, онон куттаммакка элбэҕи да кырбаан уонна сыаната да удамыр. Саамай сүрүнэ А, С, К уонна Е битэмииннэрдээх. Киһи организмыттан ууну таһаарар, иһэн тахсыбыта ол аата отёгу суох гынар туһалаах. Аны туран авокадобытын бу курдук кырбаан кутабыт уонна лимону кыратык баттааммыт төкүнүтэбит уонна уутун ыгабыт. Бииккэннэн бу курдук илдьиритэбит, киһи айаҕар киирэн уулларын ситиһэр туһуттан, эбэтэр блендергэ мөлтөх эрэһиимҥэ да эриттэриэххэ сөп. Ханнык баҕарар батону ылабыт, ордук хара, йод эбиилээх үчүгэй буолуо этэ. Ким тостардаах тостарга хараарда түһэбит, онтон тостаргыт суох буоллаҕына хомойумаҥ, хобордооххо арыы кутан сырылтабыт. Бу манныкка олус минньигэс буолар. Батоммут сибиһигэр түспүккэ дылы уонна оҕолор хачыгырыыр буолан тута бүтэрэллэр. Онтон салгыы ууллубут ханнык баҕарар сыырынан сыбыыбыт уонна оҥорбут начинкабытын кутабыт үөрэ-көтө. Бүттэ. Саамай иҥэмтиэлээх бутерброд бэлэм, саамай сүрүнэ доруобуйабытыгар туһалаах, элбэх битэмииннээх буолан күн аайы да сиэтэххэ туһаны эрэ аҕалыа. Минньигэстик аһааҥ. Хас биирдии киһи сарсыардата араастык саҕаланар, ким эрэ спордунан дьарыктанар, ким эрэ ыллаан-туойан саҕалыыр, ким эрэ үҥкүүлүүр. Онтон сорох дьон, ол эбэтэр эһиги күндү көрөөччүлэр, үтии, үүттээх чэй иһэ-иһэ, ол эбэтэр сахалыы эттэххэ куоппуй иһэ-иһэ биһиги саҥа күн биэриибитин көрөҕүт. Онон үгүс дьон үгэс оҥостубут куоппуй утах туһунан көрүөххэ. Куоппуй ол эбэтэр кофе диэн аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт күүс-уох эбэр, сэргэхситэр утах буолар. Куоппуйу бастаан тохсус үйэҕэ Африкаҕа иһэр буолбуттара диэн историяны үөрэтээччилэр суруйаллар. Онно күнүһүн араас сэбирдэхтэри, оттору сиэбит казалар түүн утуйар уулара көтөн сэргэхтик сылдьалларын бостуук бэлиэтии көрбүт уонна бэйэтигэр боруобалыырга санаммыт. Бостуук ол түгэҥҥэ куоппуй отонун туһаҕа таһаарарга санаммыт уонна бииргэ үлэлиир дьоно сүрэҕэлдьээтэхтэринэ куоппуй иһэрдэр буолбут. Бу курдук куоппуй утаҕа үөскээбит. Онтон аныгы кэм киһитин олоҕо дьалхааннаах иһитиннэрии да элбэх буолан, бэл диэтэр киһи күн бастакы аҥарыгар түргэнник сылайар, оттон салгыы сэниэ киллэринэригэр үгүс дьон куоппуйу үгэс оҥостон күн аайы иһэллэр. Ол курдук аан дойдуга билигин саамай иһиллэр утахтартан биирдэстэрэ буолар. Куоппуйга кофеин диэн ааттаах эттик баар, кини дьон уутун көтүтэргэ, бэйэлэрин сэниэлээхтик, сэргэхтик сананалларыгар көмөлөһөр. Ол иһин сорох чинчийээччилэр бу утаҕы наһаа элбэхтэ истэххэ, киһи доруобуйата эмсэҕэлиэн сөп, ону ааһан организмҥа үөрүйэх үөскүөн сөп диэн этэллэр. Оттон намыһах хаан баттааһыннаах дьон бу утаҕы кыра-кыралаан эмп оҥостон иһиэхтэрин сөп, тоҕо диэтэр куоппуйга араас туһалаах гормоннар баар буоланнар, мэйии үлэтин, сүрэх тэбиитин түргэтитэр кыахтаах. Сорох дьон оннооҕор ыралларыгар туһаналлар эбит. Куоппуйа истэхтэринэ кылгас кэмҥэ аһыыр баҕалара намырыыр уонна хамсанар, кэлэр-барар баҕалара үрдүүр. Араас ыарахан ыарыылартан харыстыан, ыарыыгын намырытыан сөп, ол эрээри бастаан быраас сүбэтэ ирдэнэр. Аналитиктар суруйалларынан билигин аан дойдуга 2 мөлүйүөнтэн тахса дьон күн ахсын буутах иһэр. Оннооҕор Франция биллэр суруйааччыта Вольтер күҥҥэ биэһин чааскыга тиийэ куоппуйа иһэр этэ уонна 83 сааһыгар диэри тиийбитэ диэн суруйаллар. Куоппуй киһиэхэ дьайыытын элбэхтик үөрэппиттэрэ, холобур, Данияҕа 2003 сыллаахха хат дьахталларга уонна оҕо төрүүрүгэр хайдах дьайарын чинчийэн үөрэппиттэрэ. Ол чинчийии түмүгэр дьахтар күҥҥэ сэттэ чааскы куоппуйу иһэр буоллаҕына, куоппуй омсолоох дьайыыта биллибэт диэн быһаарбыттар. Онтон дьахтар күҥҥэ аҕыстан элбэх чааскы куоппуйу иһэр буоллаҕына, оҕо болдьоҕуттан эрдэ төрүүр кыаҕа үс төгүл улаатар эбит. Билигин үгүс дьон үлэ быыһыгар сэниэ киллэринээри түргэнник суураллар куоппуйу ордорон иһэр. Анал суулаах биир чааскыга кутуллар куоппуй фабрикаҕа оҥоһуллан бэлэм буолар. Фабрика үлэһиттэрэ бытарытыллыбыт куоппуйу туораахтарын ууга оргуталлар, ол кэнниттэн сиидэлииллэр уонна хатараллар. Хаалбыт маассаны биир кэлимсэ бороһуок оҥорон баран анал иһиттэргэ эбэтэр пакеттарга хаалыыллар уонна атыыга ыыталлар. Ол куоппуйу итии ууга суурайан, саахар, үүт өссө ким хайдах сөбүлүүрүнэн туох эмэ тума эбэн утах оҥостон иһэллэр. Бу утах мэлиллибит туораахтан буһарыллыбыт утахтааҕар амтана атын буолуон сөп, тоҕо диэтэххэ, түргэнник суураллар куоппуй сүнньүнэн чэпчэки сыаналаах куоппуй көрүҥнэриттэн оҥоһуллар. Куоппуйу сөбүлүүр, ол гынан баран киһиэхэ куһаҕаны дьайар дии саныыр дьоҥҥо анаан, билигин ас-үөл промышленноһа куоппуйу солбуйар утахтары оҥорор. Күҥҥэ биир чааскы, ол эбэтэр 205 300 миллилитр куоппуйу иһэр, буортута суоҕун чинчийээччилэр бигэргэтэллэр. Ол эрээри доруобуйаҕар охсубатын гына куоппуйу атылаһарга болҕомтолоохтук сыһыаннаһан үрдүк хаачыстыбалаах оҥоһууну ылыахха наада. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ол эбэтэр олунньу үһүс күнүгэр Саха СССР үтүөлээх артыыһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Яким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избеков төрөөбүтэ 115 сыла. Онон кини туһунан кэлэр материалга көрөбүт. Иоаким Дмитриевич Избеков, Уустаах Избеков, сахалартан биир бастакы идэтийбит таһымнаах сыана артыыһа. 1936 сыллаахха Лунанчарская аатынан Арассыыйа театральнай искусствотын институтун норуокка биллэринэн ГИТИС-ы бүтэрэн, түөрт кэриҥэ сыл Былатыан Ойуунускай аатынан Саха государственнай музыкальнай-драматическай театрыгар үлэлээбитэ. Ол сылдьан аҥаардас артыыс эрэ үлэтин толорбокко, кинигэ суруйуутун үлэтигэр умсугуйан дьарыктаммыта. Драматическай айымньылара бэлиэр классика буолан, биһиги өрөспүүбүлүкэбит историятыгар чиҥник киирбиттэрэ. Олор истэригэр аатырбыт композитордар Марк Жиркову уонна Генрих Литинскайы кытта бииргэ үллэһэн таһаарбыт «Сыгый кырынаастыыр» либреттолара «Оотуй уонна Тоотуй» айымньыта бааллар. Уустаах Избеков олус талааннаах худуоһунньук этэ. Бу талаанын кини 1934-35 сылларга ордук сайыннарбыта. 29 саастаах сылдьан 1938 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи уруһуйдьуттар күрэстэригэр үһүс миэстэни ылбыта. Кини иннигэр кэлин албан ааттара дуорайбыт чулуу худуоһунньуктар Носов уонна Романов бааллара. Кини уран илиитин даҕайыытынан сиппит уруһуйдара үгүс дьон сэҥээриитин ылбыттара. Сүүрбэччэ хартыыналара күн бүгүн Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ хараллан тураллар. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран төрөөбүт төрүт түөлбэтигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Аллараа Бэстээхтэн 7 километр курдук ыраах сытар Маандай диэн сиргэ олорбута. Манна 70 сылларга бэйэтин илиитинэн өбүгэлэрбит олорбут дьиэлэрин-уоттарын сөргүтэн, уоста сыспыт кутааны оттон, кэлбит эрэ киһи кэрэхсиир тиэргэнин дьэндэппитэ. Халлааҥҥа талаһар лабаалардаах, тулатыгар баай ис хоһоонноох ытык сэргэлэрдээх Аал Луук мас модун бэйэтинэн бу сир киэргэлэ буолбута. Ону тэҥэ ойуун маһа биир бэлиэ миэстэни ылбыта. Манна Уустаах Избеков саха төрүт музыкальнай инструменнарын сөргүтэр үлэни саҕалаабыта. Кини күүһүнэн кылы хаҕар кырыымпабыт, дьаҕабыт, күпсүүрбүт саҥа тыыннанан, күн бүгүн хайа баҕар үҥкүү норуот кэлликтиибин көр. барытыгар бааллар, норуот култууратын билиһиннэрэргэ сүдү суолталаахтар. Маандай ол кэмҥэ тас дойду ыалдьыттара, араас туристар таптаан сылдьар сирдэрэ буолбута. Манна Америкаттан этнограф Маржоре Балзер иккитэ, Соҕуруу Кэриэйэттэн Тайгон диэн этнография институтун дириэктэрэ түөттэ, Францияттан этнограф Жак Карро иккитэ кэлэ сылдьыбыттара. Жак Карро ол кэннэ «Легенда Сибири» диэн француз тылынан кинигэтин таһаарбыта. Онно Уустаах Избеков туһунан ахтыбытын ааҕыахха сөп. Иоаким Избеков ол кэмнээҕи үлэтин бастыҥ түмүгэ Майаттан «Кыталык» ансаамбыл төрүттэниитэ буолар. Ол саҕана эдэркээн Василий Винокуровы кытта саха үҥкүүтүн идэтийбит таһымҥа таһаарыыга үгүс сыраларын уурбуттара. Уустаах Избеков бу ансаамбылга бэйэтин аатын үйэтиппитэ диэтэхпитинэ, бука алҕаһаабаппыт буолуо. Кини туруорбут «Кыталык» ансаамбылы аатырдыбыт «Оһуор үҥкүүтэ» уонна «Боотурдар үҥкүүлэрэ» биһиги норуот киэн туттуута буолбута. Олунньу үһүс күнүгэр Саха СССР үтүөлээх артыыһа Иаким Дмитриевич Избеков Уустаах Избеков төрөөбүтэ 115 сыла. Саха норуотугар сүдү суолталаах ытык киһибит албан аата үйэлэргэ ааттана турдун. Асклон Семенов, Саҥа күн. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги саха саха тылын уус-уран айымньыта олоҥхобут аар-сарга аатырарыгар, эдэр ыччаты иитэригэр-үөрэтэригэр биһиги бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Олоҥхо театрын артыыстара Саха Республикатын культуратын туйгуна Лена Аленова уонна Саха Республикатын культуратын туйгуна Наталья Слепцова-Корякина, ону тэҥэ Өктөм орто оскуолатын дириэктэрэ Калиста Афанасьева уонна Өктөм орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Лена Осипова. Алина Осипова. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарым, дьэ бүгүн бу өрөбүл күҥҥүтүгэр утуйар уугутун умнан, биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккит олуһун диэн үөрүүлээх. Уонна оттон бу соторутааҕыта Өктөм орто оскуолатыгар олоҥхо испиктээк туруорбуккут туһунан баһаалыста кылгастык сырдатыаххыт дуо? Ханнык проект чэрчитинэн туруордугут, ким иилээн-саҕалаан бу туруорда? Онтон бу биһиэхэ Өктөм оскуолатыгар оҕолор сөпкө идэни талыы проега проега үлэлии турар. Онно билигин киинэ индустрията, вообще журналистика сайдан оҕолор ити идэни талыахтарын наһаа баҕараллар. Ол иһин бу биһиги коллективпытыгар итинник толкуй баар этэ. Хайдах эрэ гынан оҕолору бу театр артыыстарыгар, киинэ артыыстарыгар чугаһатыаххайыҥ сөбүй диэн. Аны туран бу быйыл бу хүрбэ сылга Өктөм орто оскуолата 105 сааһын туолар. Биһи үбүлүөйбүтүн бэлиэтээри сылдьабыт. Ол онно эмиэ туох эрэ үчүгэй баҕайы маннык испиктээкил туруорбут киһи диэн эмиэ баҕа санаа баара. Онно биһи төрөппүттэрбит эмиэ төрөппүтүн төрөппүттэрбитин кытта ыкса үлэлэһэ сылдьабыт. Ону Ульяна Сергучева Күннэй биһиэхэ эмиэ төрөппүт быһыытынан көмөтө элбэх. Киниэхэ ото биһи арый театрга сыһыаннаах, эстрадаҕа сыһыаннаах киһиэхэ киниэхэ тахсыбыппыт. Уонна элбэх баайыта кэпсэтэммит, бу олоҥхо туруорар эбиппит диэн түмүккэ кэлбиппит. Тоҕо диэтэххинэ, бу хас даҕаны сүрүннээх билигин ити эппитим курдук хэпкэ идэни талыы, иккиһинэн билигиҥҥи оҕолор саха тылын нууччалыы хаҥарар буоллулар диэн эмиэ проблема баар дьабыт да. Ол онно хайааммыт тыл тылы уһугуннарыы уонна тылы имитии диэн эмиэ суолталаах уонна онто бу юбилейбитигэр эмиэ көрдөрөбүт. Аны туран билигин үөрэхтээһиҥҥэ биир кэлэм ирдэбил баар буолла. Бу театральнай студиялар, түмэллэр, элбэх итинник уларыйыылар киирдилэр. Онно эмиэ оруобуна түбэһэр эбит диэммит санааттан бу олоҥхо таҕыста уонна онтон Афанасий Иванович Ноев, Андрей Савич Борисов Өктөмҥө кинилэр бу салайыыларынан кэлэн үчүгэй баайы эмиэ тэрээһин буолбута. Ол тэрээһиҥҥэ олоҥхоттон быһа тардыы көрдөрбүттэрэ, оҕолорго бу Саха сиринэн киэҥ туттуу киинэ көрдөрбүттэрэ. Ол онно сылдьан эмиэ кэпсэтии барбыта. Онно Мария Васильевна эмиэ баара. Ол барыта бииргэ били түмсэн маннык үчүгэй проект буолан таҕыста. Элбэх киһи үлэлэһэн. Онто бу Николай Камилович Калимович Шамаев Чопчухан олоҥхотун талбыккыт. Тоҕо ол олоҥхону таллыгыт Дьорҕостой Бэргэн? То манна уже театр артыыстара этиэхтэрэ дии саныыбын. Туруорааччылар Туруорааччылар баһаар этиэхтэрэ дии саныыбын. Туруорааччыларбытыгар киирдэхпитинэ, дьэ, режиссура өттүгүн бу Лена билигин баһылаары сылдьар идэтин. Онон дьэ бу хайдах Дьорҕостой Бэргэн олоҥхону талан туруордугут, оҕолорго сөп түбэһэр аналлаах диэн таллыгыт дуо? Оттон бу Николай Калинович Шамаев Чупчухан олоҥхото бэйэтэ бу Ноорой бэккэ билэргит буолуо дии эмиэ кини наһаа үчүгэй олоҥхолоох эмиэ күнэрили диэн кинилэр буллаҕына бу олоҥхолор уосайынан бile кылгас тэттик оҕоҕо кииримтиэ быдан оҕоҕо чугас соҕус сөп тыла игин тыла өһө оттон уопсайынан бэйэтэ уһунун да эттэххэ бэйэтэ бile кыра тэттик онон буоллаҕына бile инсценировка да быһыытынан бу Татьяна Алексеевна Татьяна Алексеевна кини бу инсценировкатын бэйэтэ аан маҥнай бile оҕолорго адаптациялаан оҥорбута онтон мин бэйэм буоллаҕына бу Наталья Владимировналыын бу бииргэ үлэлиибит уопсайынан бу оҕолорго анаан испиктээкиллэри биһи бииргэ танан оҥоробут ону то бу испиктээкил турарын турар кэмигэр буоллаҕына бэйэбит эмиэ бile корректировка диэххэ сөп корректировка курдук хин биир бile драматически бу оҕоҕо даҕаны оонньууругар интэриэһинэй буоллун гына уонна көрөөччү даҕаны бile биһирэбилин тоҕусанын хэҥээрэ көрөрүгэр сюжетнай бile линиятын хин биир бile үчүгэй баайдык маннык бэйэн көннөрөҕүн. Ону бу Татьяна Алексеевналыын биһи текст өттүтүнэн иккиэн адьахай эмиэ туох үлэ бөҕөтүн ыыппыппыт. Уонна бу Наталья Владимировна биһи кинилиин холобура бу көстүүм да чааһын, бу Зинаида Максимова оҥорбута. Ол эрэн ото иһин биир режиссердар бу көрүүлэрэ буолар буоллаа дии. Ону бу Наталья Владимировна олох көстүүм чааһыгар игин олох хаамай олох тутаах киһибит. Онно ону таһынан то бу биһиккен наар бэйэ-бэйэбитин билэ хитимнээн Бэйэҕит өйдөһөр буолаҥҥыт үлэлииргэ чэпчэки буоллаҕа дии. Кини холобура актерскай да мастерство өттүтүнэн, режиссура да өттүтүнэн, осанан бэйэ-бэйэбитигэр эппит идеяларбытын биһи маннык толорсон иһэҕит. Толорсон иһэҕит. Наһаа үчүгэй аһа. Наталья дьэ бу оҕолору талан ыларгытыгар хайдах хайдах таллыгыт? Хас оҕо кытынна? Бу олоҥхо буоларын быһыытынан олоҥхолуур оҕолор кыттыбыттар эбитэ дуу, тойуктуур, хатыр оҕолор дуу, эбэтэр хатаабат? Аан маҥнай туохха тиийбиппитигэр оҕолор олох били туох этилэр. Хайдах эрэ баҕалаах этилэр, ол да буоллар били маннык туох диэххэ сөбүй. Нууччалыы эттэххэ не представляли диэбит курдук. Онно булааны кастинг оҥордубут. Онно буллаҕына чэ хаамай олоҥхоһукка хайыкка диэн сильнай кыһы булуохха эбэтэр уолу булуохха онно киниэхэ били акцент оҥоруохха диэн хайаатыбыт. Ону ба Леночкабыт Олох бэйэтин хаһан да көрдөрбүтэ. Онно тута эппиппитэ олоҥхоһут буолаҕын, онно кыыс оруолун ылаҕын. Икки оруолу биэрбиппит, главная героиня кини. Онно була Алинаттан ыйыппыппын өйдүүбүн. Бу биир ый иһигэр, аҕыйах үс нэдиэлэ иһигэр эн бу тексты уһун баҕайы текстаах олоҥхоһут. Маны барытын үөрэтиэн дуо диэбитим дии. Аны Алина Чабай, олох үөрэтэбин, олох ылынабын диэбитэ. Онно саамай хөхпүппүт диэн, онтон биһи Москваҕа баран хааллыбыт, кэллибит, онно ой дьэ хартыынабыт хайдах буолуой диэн чэһин эттэххэ оннук диэн хайаабытыгар ой учууталлар наһаа да үчүгэй үлэлэспиттэр тыл өттүтүнэн. Вот Татьяна Алексеевна, билигин Хоохтик, не, Анна Дмитриевна наһаа үчүгэй үлэлэспиттэр этэ. Ол иһин биһиги түргэн баҕайытык икки аҥаар нэдиэлэ иһигэр оҕолору таһаардыбыт. Тылларын барытын билэр буоланнар. Бу сүрүн оруолу оонньообут Алина, дьэ сүрүн оруола эйиэхэ биэрбиттэригэр төһө эрэ долгуйдун? Амастан мин даже хаябытаҕым өйдөммөт этим. Мин буоллум да, хайдах мин буолуохпун эбий. Дьиһин эттэххинэ мин хаһан даҕаны бу оскуола спектакль ТВ буоллаҕына кыттыыны наһаа ылааччым суоҕа. Үҥкүүлээччим, хайааччым, даже режиссер быһыытынан эмиэ туох Боробуланааччым бэйэбин. Ону мин артыыс эн олоҥхоһут буолаҕын диэбиттэригэр наһаа долгуйбутум. Долгуйтун эн хаһан даҕаны олоҥхолоботох буолаан ду, урут кыра дьаҥын олоҥхолуур этин ду? Кыра дьон мен ити үҥкүүнэн эбэ дьарыктанар этим. Уонна кыбытык дьиэһинэ таххана театральнайга, риторикаҕа нэдьибутум. Ону бүтэ. Махтал. Лена дьэ бу хотору ана эн режиссура идэтин баһылаары олороҕун. Ону бу Сотору испиктээкил туруораан олоҥхо театр ол туһунан олус кылгастык сырдатыан дуо? Ото биһи эдэр артыыстар буоламмыт уопсайынан халыҥ хамаандаларбыт. Онон тугу эрэ интэриэһинэй баҕайы наһаа бу хаҥалыы көрүүлээх ураты испиктээк оҥоруохпутун баҕарабыт диэн буолбута уопсайынан. Ону архай тойук номоҕо диэн. Ээ, сөп, махтал, наһаа үчүгэй. Калиста Федосьевна, бу оҕолорго аналлаах испиктээкпит салгыы олоҕо олорор, өссө куоракка кэлэн көрдөрүөхтээххит. Бу күннэргэ олунньуга биһиги юбилейдаах күммүт буолуохтаах 105 сылбытын туолар күммүтүгэр биһиги түгэнинэн туһанан выпускниктарбытын, дьоннорбутун, төрөппүттэрбитин бу куоракка буолар оҕолорбут куоракка көрдөрүөхтээхтэр. Ол испиктээкилигэр барыгытын ыҥырабыт. Наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйукка тохтубут, онтон биллэн турар көрсүөхпүт. Сылын аайы ыытыллар спорт эйгэтин үлэһиттэрин спартакиадата буоларын курдук, бэрт уоттаахтык, күөстээхтик, сытыытык саҕаланна. Волейбол күрэхтэһиитин спортивнай суруналыыс Баһылай Посельскай сырдатар. Физкультура уонна спорт үлэһиттэрин быйылгы сэттис спартакиадалара волейболга күрэхтэһиинэн саҕаланна. Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар аҕыс хамаандалар үс баласааканан иккилии бөлөҕүнэн арахсан утарыта тахсан оонньоотулар. Хамаандалары физкультура уонна спорт министиэристибэтин иһинэн үлэлиир тэрилтэлэр салайааччылара күрэхтэһии үөрүүлээхтик аһыллыытын параадыгар хамаандаларын батыһыннаран киллэртээтилэр. Күрэхтэһии кыттыылаахтарын Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культура уонна спорка миниистирин солбуйааччы, Сэттис спартакиада тэрийэр кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Гаврил Мохначевскай, физкультура уонна спорт үлэһиттэрин профсоюһун бэрэссэдээтэлэ Михаил Вараламов, волейбол сүрүн судьуйата Ася Бережнева эҕэрдэлээтилэр. Сэттис төгүлүн ыытыллар спартакиада кыратык уларыйыы киирдэ спартакиада балаһыанньатыгар. 14 көрүҥ буолла. Ол курдук эбии биатлон буолар, биатлон киирдэ, дартс киирдэ, киберспорт киирдэ. Уонна быйылгы күрэхтэһии кыратык уларыйыыта диэн туох выездной күрэхтэһиилэр киирэн биэрдилэр. Урут барыта наар Дьокуускай куоракка буолар эбит буоллаҕына, быйылгы күрэхтэһиибит туохха биатломмут Алдаҥҥа буолар. Алдан комплекска, комплексыгар. Онтон буоллаҕына сыалынан ытыыга Бэрдьигэстээх дэриэбинэтигэр буолуоҕа, Горнай улууһугар. Эр дьоҥҥо А бөлөххө биир да хотуурута суох триумфтар бастаатылар. Физкультура уонна массовай спорт управлениета иккис, Модун үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Б бөлөххө Намнар бастаатылар, Чолбон иккис, Дохсун үһүс, дьахталларга А бөлөххө Дохсун, Нам, Чолбон, Б бөлөххө физкультура уонна массовай спорт управлениета, Триумф Минспорт хамаандалара инники күөҥҥэ сырыттылар. Хамаандалар састааптара дэрсийбит буолан, волейболистар сылбырхалар, блокка чэпчэкитик үөһэ ойон тахсаллар, мээчиги туталлар, аһарбаттар, охсоллоро күүстээх. Көрөргө интэриэһи үөскэтэллэр, оонньуу таһыма үрдээбитэ харахха быраҕыллар, хамаандалар аайы өрөспүүбүлүкэ күүстээх атах оонньуутун маастардара бааллара күрэхтэһиини киэргэттэ. Кытаанах киирсиилэр түмүктэринэн эр дьоҥҥо намнар бастаатылар, Триумф хамаандата иккис, физкультура уонна маассабай спорт управлениета үһүс бириистээх миэстэлэннилэр. Дьахталларга эмиэ намнар бастаатылар, Дохсун иккис, физкультура уонна маассабай спорт хамаандата үһүс буоллулар. Биһи Намнааҕы оҕо спортивнай школа волейбол көрүҥнээх буоламмыт тренердэр эдэрдэр, оннуттан бэйэбит Идэбит була, сөбүлүүр дьарыгырар идэбит волейбол, онтон кыайыахтаан кыайдыбыт дии Манна чэпчэки атлетика атах оонньуутун маастара Попов Владик баар. Үчүгэй көрдөрдө. Уонна эдэр маастарбыт, эдэр тренербыт, быйылгыттан тренер үлэтин саҕалаан Сергей Владлен уруһа метрэ 95, онтон балист диэн баһалаах, ол эрэн кини чэпчэки атлетика атах оонньуутун тренера. Сөп, уонна эдэр тренердэрбит быйыл эмиэ үлэлэрин саҕалаабыт тренердэрбит оонньууларын көрдөрдүлэр. Кыргыттарга Клавдия Павлова оонньууну эмиэ таһааран хамаандатын бастатта. Анна Шестукова Дохсун, Клавдия Павлова Нам, Саргылана Васильева Триумф, Мария Глухарева физкультура уонна массовай спорт управлениета, Семен Васильев Нам, Дмитрий Шестуков Триумф, Гаврил Черкашин физкультура массовай спорт управлениета, Айсен Жерготов Нам бастыҥ оонньооччулар анал бириистэринэн наҕараадаланнылар. Олунньу 22 күнүгэр Бэрдьигэстээххэ буулдьанан ытыы, Дьокуускайга муус устарга дуобат, остуол тиэниһэ уонна Алдаҥҥа биатлон күрэхтэһиилэрэ буолуохтара. Билиҥҥи кэмҥэ үлэтэ суох киһи олорон хаалбакка, бэйэ дьыалатын тэринэригэр көмө, ону тэҥэ өйөбүл элбэх буолар. Ол курдук, Бүлүү улууһугар араас көмөлөргө тирэҕирэн күн бүгүн үлэлээх, дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэрэр кыахтаах дьон аҕыйаҕа суохтар. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрөбүт. Билигин киһи эт мэйиитинэн толкуйдаан дьоҕурдаах илиитинэн оҥорон таһаарар үйэтэ кэллэ. Билиҥҥи олох сайдыытын уонна тус талааны дьүөрэлээн бэйэ дьыалатын арынан үлэлииргэ усулуобуйа элбэх. Үбү-харчыны биэрии холобура биһиэхэ министиэристибэбитинэн бу күһүөрү кэнники эмиэ эбии харчы баҕалаах киһи баар буоллаҕына бэриллэр диэн. Вот киһи үөрэрэ диэн ол, дьон ону эрэнэр, холобура харчы социальнай контракка бүтэн хаалар диэн хаччыга тиийбэккэ хаалбыт киһи диэн улахан суох диэххэ сөп. Аны былырыын инньэ гынан 82 киһи көмөн ылла. 2025 сылга. Онтон 18 личное подсобное хаһайыстыбанан тэринигэ личное подсобное хаһайыстыба тэринигэр ити бу иккиэннэригэр барытыгар хаччытан хаччытын кээмэйин суоттаан көрөр буоллахха 31 мөлүйүөн диэн 600 тыһыынча барда ортотунан 385 тыһыынча курдук көрүөххэ сөп. Социальный контракт кээмэйэ 305 тыһыынчаҕа тахсыбыта. Вот. Онтон туох алтынньыттан эбии республика республикабыт иһинээҕи дьаһалынан өссө эбии үрдээбитэ. Республикабытыгар эбии хаччы биллэн 500 тыһыынчаҕа дылы тахсыбыта. Тыа сиригэр да өҥө араас хайысхата күннэтэ элбии турарын эдэр дьон холобуругар көрөбүт. Ол курдук Хампа нэһилиэгин эдэр олохтооҕо Виктория кыратыттан ийэтэ торт астыырын көрө улааппыт буолан, билигин бэйэтэ минньигэс торт астаан дьиэ кэргэнигэр дохуот киллэринэр. 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаахха онтон соцконтракт диэн баар туһунан билбитим. Оны онно кирсибитим, хапсыбытым. Онно ол соцконтракт ыламмын оборудованиебын, холодильникпын, миксердэрбин, арааһы барытын ыламмын дальше улаханнык үлэлээбитим. Именно торт оҥорооһунугар туохха үөрэммитим, туохтарга, кондитердарга уже хайаабыт кондитер, Дьокуускайдааҥҥы кондитердарга, зарубежный кондитердарга онлайн үөрэнэ сылдьыбытым. Уонна очно буоллаҕына биир кондитерга үөрэммитим. Людмила Павлова диэн свадебный кондитер. Онтон Бүлүү куорат олохтооҕо Ксения Егорова 2 сыллааҕыта үлэтэ суох хаалан, тугунан дьарыктанар толкуйугар түһэр. Бэйэтэ да уруккуттан иистэнэр буолан, сөбүлүүр уонна сатыыр дьарыгы талар, гарааһыгар мастарыскыай оҥостон үлэтин саҕалыыр. Манна эргэрбит кириэһилэ, дьыбаан, устуул саҥа тыыннанар, итиэннэ кыһынын массыына сылытыытыгар автономорниктары, ламбрекеннары тигэр. Бастаан үлэбин саҕалаан иһэммин социальный контракт баарын истэммин, онно тиийэммин бизнес-план көмүскээн защиталаан 205 тыһыынча көмө ылбытым. Ол көмөбүнэн буллаҕына туох баар оборудованиебын, швейный машинабын промышленный, туттар инструментын барытын онтон ыламмын саҕалаабытым. 2022 сылга официально ИП-га индивидуальный предприниматель буолбутум. Займ ыламмын улахан баайы мастерской туттубуппут. Сэндвич панель, ол иһин миэхэ билигин үлэлиирбэр условиям үчүгэй. 2023 сыл бүтүүтүгэр эмиэ иккистээн социальный контракт диэҥҥэ как работающий ИП социальный контрактка туох бизнес-план защиталаан туох вышивальная машина ылынным. Ити курдук Бүлүү улууһугар урбаан эйгэтэ биллэ сайдан, бэйэ дьыалатынан дьарыгырар дьон элбээн иһэр. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Таатта улууһун Хара Алдан нэһилиэгэр 200 тахса киһи олорор. Бартыһаан Хабырылла Дьөгүөров аатын сүгэр Хара Алдан орто оскуолата улууска биир бастыҥ үлэлээх үөрэх кыһатынан биллэр. Күн бүгүн манна түөрдэн түөрт оҕо үөрэнэр, оскуола биир көхтөөх кылааһын кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Уруйдууһу ахайхахаллыһы кэһэрүһүстэһэ дьэһэ-боһо дьэһэ-боһо. Дьэ чахчы Эрчим тойугун тылларынан Хара Алдан оскуолатыгар биһигини уруйдуу көрсөн, сонуннарын сонно тоҕо тэбээн кэпсии-ипсии тоһуйдулар. Саамай кэтэспит, ырыа-үҥкүү кэһиилээх көрсүбүт дьон төрдүс кылаас биэс дохсун уолана. Кылаас салайааччыта Айталина Гаврильевна оҕолоро дьоҕур бөҕөлөөх дьоһун дьон. Харалдан орто оскуолатын төрдүс кылааһыгар биэс уол үөрэнэр. Бэһиэн үөрэхтэригэр ситиһэллэр, хаачыстыбал туом бырыһыан. Быйыл сүрдээх эппиэтинэстээх сылбыт. Мантан саас ВПР туттаран түөрт сыллаах билиилэрин бэрэбиэркэлиир тургутууну ааһыахтара. Мин оҕолорум оскуолаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ сүрдээх көхтөөхтөр, араас талааннаахтар, ыллыыллар, үҥкүүлүүллэр. Биэс доҕордуу уол бары эйгэҕэ бэйэлэрин холонон, ситиһиилэринэн төрөппүттэрин, учууталларын элбэхтэ үөрдэллэр. Аллан эбэ оҕолоро сууласпытынан спорду өрө тутар, сиэттиспитинэн ырыаны-үҥкүүнү кытта эҥэрдэһэр сайдам кылаастар. Арай барыта уолаттаргыт үчүгэй дуу, биир эмит кыыс баара эбитэ буоллар дии саныыгын дуу? Уолаттар бааллар үчүгэй. Спорду уонна сыаҥкаҕа кыттарбын сөбүлүүбүн. Билигин мас тардыһыыга нэдиэлэҕэ үстэ сылдьабын. Софрон Аркадьевич дьарыктыыр. Ол кылааккын дьоҥҥо ыһыаҥ, уоначчынан элбээн кэлиэ. Өрүт үөһэ мунньа сытыаҥ, өрүүтүн чэпчээн иһиэ. Оннук кылаат күн сиригэр суос-соҕотох. Кини аата Билии, көр кинигэҥ ыскаабыгар сытар сир бастыҥ кылаата. Эт илиитинэн тутан-хабан уһанарын, уруһуйдуурун ордорор Сахаян Матаннанов уруһуйдарыгар дьоллоох оҕо сааһы Аллан эбэ кэрэ айылҕатын хоһуйар. Кыра эрдэхпиттэн уруһуйдуурбут, илиинэн оҥоһуктары оҥорорбун олус сөбүлүүбүн. Элбэх конкурстарга көхтөөхтүк кыттабын. Ааспыт сайын 3D Fox лааҕырга сылдьан уруһуйга эбии дьарыктанным. Буһа-хата үөрэнэ, үөрэ-көтө ыллыы-туойа сылдьар быйыл алын сүһүөҕү түмүктүүр уолаттарга өрүү да бу курдук кэрэни кэрэхсии, үтүөнү сэҥээрэ улааталларыгар баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн Харалдан, Таатта. Горнай улууһун сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбит, комсомолтан кынаттанан коммунистическай партийнай үлэҕэ үтүө суобастаахтык үлэлээбит, үтүөкэннэ халыҥ аймах тулхадыйбат тумус туттар ыалыгар Варвара Спиридоновна уонна Николай Михайлович Уйгуровтарга анаммыт өйдөбүнньүк ахтыы кинигэ сүрэхтэннэ. Тэрээһинтэн биһиги Горнайдааҕы корреспонденнарбыт сырдаталлар. Антонов Павел Антонович оҥорор. Наталья Павловна бииргэ төрөөбүт эдьиийин уолла. Бэрдигэстээхтээҕи Петр Денисович Абукумов аатынан киин библиотека ааҕар саалатыгар Варвара Спиридоновна уонна Николай Михайлович Угуровтар кыыстара Павлина Николаевна комсомол кынаттаан, партия эрчимнээн ахтыы кинигэ ис хоһоонун билсиһиннэрдэ. Именно бу билиҥҥи кэмҥэ дьиэ кэргэн сылыгар уонна биһи дьоннорбут ровно сүүс сааста кинилэр туох биир сылга биир ыйга төрөөбүттэрэ. Онон буоллаҕына эмиэ сүүс сыл диэн эттэххэ дөбөҥ уоннаттан сүүс сыл буолан баран бу ахтылла тураллара кинилэргэ эмиэ дьол буоллаҕа дии. Бу кинигэ туохтааҕын сүүрбэ биир сыллаахха мин Туохтаатым ахсынньыга дьонум төрөөбүт бириэмэтигэр адьаһанан кэлбитим бу дьоммут аны икки сылынан сүүс саастарын туолуохтаахтар. Онно хадыр кинигэ таһаарбыт киһи диэммин мин ити көтөхпүт темам это билигинэ. Нэп. Онуттан туох бар туохпун аймахтарым бартын туохтаамын түмэммин төннүйэҥ диэн тун тугум диэн ол аҕабыттан бэриллибитэ була баҕардар тэрийэр игини туохха онон тэрийэн бу кинигэни хаҕалааччы мин этим Үчүгэй кинигэ тахсыыта ыалга оҕо төрөөһүнүн курдук дэнэр. Аҥардас ахтыылары хомуйуу, саһара илдьирийэ барбыт, хаартыскалары харайыы бу биир-икки сыллаах үлэ буолбатах. Уонна то ити хаартыскалар буоллаҕына наһаа үчүгэй альбомнарга сылдьыбыттара уонна саквояжка баар этэ. Чоттоону бүөбэйдээһин үксэ миэхэ түбэспитэ. Тоҕо диэтэххинэ дьонум дьиэтигэр мин олоро сылдьыбытым. Ол олоруу сылдьан уолум Николай Николаевич хаалбыта. Дьонтон көһүү бөҕөтө буолбута. Хас ампаары кэрийбиттэрин, хас тугу туохтаабыты сырыы аайы ханна уурдугут диэн боппуруостар наһаа элбэхтэр этэ. Анна кийиитим Светлана Семеновна куруук онно, онно чэ сиигэрэ ылбатар ханнык диэммит дьэ харыстаан бүөбэйдээн баччааҥҥа дылы үйэ аҥара илдьэ сылдьыбыппытыттан астынабын. Мин оттон бу суруналыыстыка эйгэтигэр үлэлиэхпиттэн элбэх кинигэни көрөн, истэн, редакциялаан, бэлэмнээн таһаардым. Билигин быһа холоон аахтахха үс үчүгэй кинигэни бэйэм бэлэмнээтим быһыылаах. Онон бүгүн бу кинигэни көрөн бараммын мин аҥардас оттон ис хоһоонугар эҥин диэн буолбакка, бу кини оҥоһуутугар, кини дизайныгар уонна араас материаллары барытын аттаран туруорууга наһаа үчүгэйдик сөпкө табыллыбыт, таҥыллыбыт биир саамай үчүгэй кинигэлэртэн биирдэстэрэ диэн мин этиэхпин баҕарабын. Элбэх оҕолоох ыалга, например, бу баай игин батта хараллаһыппыта эми бэйэ-бэйэҕэ убаастабыл дьиэһаннабын эптэ. Биһи ким да тугу да марайдаабакка дьиэбиппит эбит. Онон буоллаҕына туох оннук наһаа үлүгэр ыарахан буолбатах этэ. Бу, бу тугу барытын бу ким Татьяна Николаевна уола ким Николай Николаевич харайан илдьэ сылдьаллар. Онон еще даҕаны билин уже болҕомто ыламмыт тугу эрэ маннык өрө тардыахпыт диэн эмиэ эрэнэ саныыбыт. Николай Михайлович Уйгура Аҕа дойду сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сыла туолуутугар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээллэрдээх. Варвара Спиридоновна РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, үһүс степеннээх Ийэ албан аата, уордьаннаах. Улууспут чулуу дьоммут туһунан кэпсиир кинигэ Горнай улууһун дьонугар-сэргэтигэр ураты умнуллубат түгэнинэн буолла. Бу төрүччүнү хомуйааһын диэн ити Архипов Никита диэн Никита Деевич диэн доктор историческай наука доктора убайдаахпыт. Ол кинилэр хомуйан хаҕалаабыттар ити сэһэн болуттан суруйуутуттан ыланнар Онтон биһиги буоллаҕына хороҕун дьоннорбут ыйыласка олорбут төрдүлэрбит эмиэ бэйэлэрэ билэллэр этэ. Уонна дьоммут эмиэ кэпсээччилэр. Онтон хаҕалаан суруйан минуттан сүүрбэттэн тахса сыллан уже тахсан эрэр буоллаа дии. Аймахтарбын ити төрүччүлэрин суруйары хаҕалаабытым. Билигин отто ити уже 17-ис көлүөнэҕэ тиийдибит. Бу туох диэн төрүттэрин биллиннэр, бэйэлэрин эбээлэрин, эһээлэрин историятын биллиннэр диэн оҥоһуллубут. Уонна аймахтарын тустарынан биллиннэр диэн. Аймахтарын, эһээлэрин, эбээлэрин, хос эбэлэрин туһунан биллиннэр диэн. Там биһиэхэ наадалаах кинигэ. Биһи оҕолорбутугар. Кинигэ бар дьоҥҥо үчүгэйи эрэ сабыдыаллыыр, инникитин сирдиир сулус буолар. Түстээн, үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйан, Үгүс көлүөнэни үүннэрэн таһаардын. Михаил Мандускай Михута, Бэрдигэстээх, Горнай. Уус Алдан улууһугар бастыҥнар хамсааһыннара бүтүн Арассыыйатааҕы оҕо уонна ыччат тэриллиитэ күүскэ үлэлиир. Бэл диэтэр уһуйаан иитиллээччилэрэ кытта бу улахан бырайыакка кыттыстылар. Үөрүүлээх түгэнтэн биир идэлээҕим Айаал Малакотин салҕыыр. Дириҥ историялаах Кэскил оҕо уһуйаана ааспыт сылга 80 сылын бэлиэтээтэ. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмиттэн ыла уһуйаан ситимин быспакка үгүс оҕону иитэн таһаарда. Ясельнай балтараа саастаах оҕолортон оскуолаҕа киирэн иннинээҕи саастаах, сэттэ саастаах оҕолорго тиийэ иитэ үөрэтэ сылдьабыт. Онтон бэйэбит билигин федеральнай инновационнай площадка буоламмыт Мир головоломок диэн Smart Training диэҥҥэ киирэммит 22 сылтан үлэлии сылдьабыт. Уонна оттон бүтүн Россиятааҕы Невская образовательная ассамблея тэрийбит конкурсугар кыайаммыт, лауреат буоллубут быйылгы сылга. Тэрилтэ икки сыллааҕыта демография национальнай бырайыагынан олоххо киирэн, оҕолор билигин сып-сылаас, сып-сырдык тас дьиэҕэ иитиллэллэр. Билии бастакы үктэллэрин 75 оҕо сомсор. Исаппыт киэн, сылдык. Туохка барытыгар үөрэнэбин. Үҥкүрүүрбүм, ыллыырбын, уһуйдуурбун, сүбүрүүрбүн. Алгыстаана биһиэхэ ырыа ыллаан чугдааран сөхтөрдө. Кыра оҕо эрдэхтэн уһуйаҥҥа сылдьабыт, оҕо саспыт өлүүтүн биһи манна көрсөбүт. Оҕо саас, оҕо саас биһигэ иккистиэбит барахсан таптыыбыт, ахтабыт. Эйигин уйгулан уһуйан уйата. Уһуйаан улахан уонна бэлэмнэнии бөлөхтөрүттэн барыта 27 иитиллээччи кырачааннар тэрилтэлэриттэн маҥнайгынан бастыҥнар хамсааһыннары тэриллиигэ салаа быһыытынан холбосто. Бу десант биһи проекторбытыгар кыттыаҕа оҕолорго анаан араас проектор бааллар. Холобур, бу Дьиэ кэргэн сылыгар улахан республиканскай проект баар биһиэхэ. Именно дьиэ кэргэн, оҕо, оҕолор, эһэлэрэ, эбээлэрэ, төрөппүттэрэ бииргэ «Родные, любимые» диэн улахан всероссийскай проект баар. Онно кыттыыны ылыахтара. А то проекка араас направление баалар. Холобур, бииргэ тоох эрэ проект айан таһаарыахтаахтар, спортивнай да өттүнэн эмиэ күрэхтэһэллэр. Интеллектуальный квиз эмиэ бу именно республиканскай уклоннаах конкурс баар буолуоҕа. Оҕолор эдэр хотойчооннор буоланнар биир таҥастарын, тус бэлиэлэрин тутан үөрдүлэр-көттүлэр. Айал Молокутин, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, сотору сандал сааспыт тигинээн тиийэн кэлиэҕэ. Онон дьэ саас биһиги халыҥ соннорбутун устаммыт, хайдах быһыылаах-таһаалаах таҥаһы кэтэбитий диэн биһиэхэ вопрос турар. Онон биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ стилист Анна Ноговицына. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ Анна, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбитин наһаа үөрүүлээх. Уоннаттан мин билэрбинэн эн стилист идэлээх буолбатах этин, атын идэлэни баһылаабытын урут, урут уруккаттан стилист этин, ол эрэн кистээн дьарыктанар этин дуу диэххэ. Мин бэйэм стилистиканан дьарыктаммытым сүрбэ сылтан хобби курдук. Сүрбэ сыллаахха үөрэммитим курска, ол кэнниттэн үлэлии-үлэлиибин совмещайдыыр этим. Онтон хобби курдук киллэрбитим. Онтон дьэ бу сүрбэ үс сыллаахтан хаҕалааммын основательно стилистик дьон. Оҕото стилист диэн билигин сүрүн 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 идэм буолара. Хобби буолбатах буолла. Хобби буолбатах. Аха, наһаа үчүгэй Оттон мода боппуруоһугар киирдэххэ, холобура, мода уопсайынан хантан кэлэрий? Ким сылтан сыл бу моданы аҕаларый, сааһын, ону дьон көрөннөр холобура, ой, бу модунай баай кыыс сылдьар эбит, мин инник таҥныахпын баҕарабын дииллэрэ буолуо дии. Оттон биһиэхэ холобура моданы салайаллар, айаллар кутюрьелар, модельердар, дизайнердар. Онтон кинилэр айан таһаарбыттарын, холобура, бу биһиги таҥас бренднара ону көрөннөр холобур таҥас тигэн таһаараллар. Онтон биһиги онтон таҥнабыт буоллаа дии. Бу модельердар эрэ айалларынан буолбакка, холобура, биир эмэ кыыс наһаа үчүгдүк таҥнарын көрөн эмиэ мода буолан хаалыан сөп буоллаа дии. Конечно, оннук буолуон сөп. Да. Онтон бу саас биһиэхэ ханнык стиль, нууччалар тэххэ тренд буоларый? Хайдах дьүһүннээх, быһыылаах Биһиги модельердар, дизайнердар уопсайынан нууччалыы эттэххэ вдохновлены эпохами хэп. Алтоны сыллар, аҕыһону сыллар, тоҕуһону сыллар, икки тыһыынча сыллартан эргитэн аҕала сылдьаллар. Оттон модабыт биһине цикличный ди. Эргиэ сылдьар, эргиэн кэлэ турар. Ону билигин холобура Эмиэ же акцент, теха акцентные плечи, костюмы в моде ди, ага, оверсайз болон хөп. Оннуттан хаамый сүрүн билигин чүөчэ обраһын көрдөрөр тренд болла. Чүөчэ быһыытын таһаатын, силуэтын диэ нууччалыы теха силуэтын выделяйдыр, көрдөрөр таҥастары кэтэр. Очоҕуна дьэ кыргыттар. билигин быһыыларын таһааларын көрүнүөхтэрин наада эбит Аха. Онно билигин элбэх кыыс кэрэ аҥардар бары билигин бэйэлэригэр эргиллэннэр бэйэлэрин көрдөрөр бэйэлэрин көрүнэр буоллулар. Оттон бу биһиэхэ бүгүн студияҕа таҥас аҕалан туруораҕын. Ити туһунан кылгастык кэпсиигин да. Бу биһиги кэрэ модельбит Айталинаҕа көрдөрүөхпүн баҕарабын. Капсульнай таҥас аҕаллым хөп. Бу буллаҕына нууччалыы эттэххэ базовые вещи. Холобура билигин бу Айталинаҕа Айталина кэтэн турар костюм. Бу эмиэ тренд диэххэ сөп, но кини на века сыл аайы иһин биир модаҕа баар таҥас сөп. Аны билигин холобура дьүһүннэри эттэххэ туох модунай диэтэххэ однотоннай таҥастар. Аха, однотоннай таҥастар. Оны бу билигин мин Айталинаҕа кэтэттим базовай лонгслив. Бу холобура барыта базовай таҥастар буоллаҕа дии. Манна холобура дьүөрэлээн капсульнай таҥас диэн холобура биһиги барытын дьүөрэлээн кэтэр таҥастарбыт. Бу жилеты холобура устан кэбиһэн баран маннык жилет кэтиэххэ сөп. Ой, жакет, бу была твидовай жакет. Твид эмиэ биһиэхэ сыл аайы хим бир тренд буолар, мода. Бу жакеты кытта холобура дьүөрэлээн, бу кытта дьүөрэлээн маннык көнө быһыылаах жуппаны холобура кэттэхпитинэ эмиэ бу көрүн уже уже атын образ буолан таҕыста. Дьикиннэр өҥнөрө холобура бэйэ-бэйэлэригэр бассаллар. Онно холобура эбэтэр бу дьуппа оннугар биһиги ыламмыт ыстаан кэтэн кэбиһэбит. Бу эмиэ уже атын образ буолан таҕыста холобура. Онтон бу ыстааны кытта маны баһаста этилине тутун. Бу ыстааны кытта холобура биһиги бу жакетпытын жилетпытын устан кэбиһэн бараммыт маннык ыламмыт свитшот кэтэн кэбистэхпитинэ эмиэ бу олох эмиэ бу олох атын образ буолан таҕыста. Холобура ыламмыт маннык баайан кэбиһиэхпитин сөп. Уонна мин тугу бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, бу холобура аксессуардар дии. Билигин хас биир кэрэ аҥар маннык аксессуардары кэтэ үөрэниэхтээх. Нууччалыы таха привычка оҥостуохтаах диэн. Аксессуары холобура биһиги образпытын образпыт приправата буолар. Ситэрэн биэрэр. Ол иһин биир мин рекомендациям диэххэ, кэрэ аҥар привычка оҥостуохтаах аксессуар кэтиниэ. Вот. Онно кини обраһы уже уларытан биэрэр. Онтон бу кэрэ аҥар холобура бэйэтин обраһын, бэйэтин стилин хайдах булуохтааҕый? Киһи бэйэтин иһиллэнэр дии, киһи бэйэтин билэн, мин бу тугу баҕарабыный диэн. Мин хайдах образтаах буолуохпун баҕарабыный диэн бэйэтигэр вопрос туруорунуохтаах. Вопрос туруоруннахтаах уонна дьэ мин миэхэ хайдах бастарын бэйэм баһарабын буоллаа диһин бэйэм киһи бэйэтин иһиллэнэн бу мин тугу баҕарабыный диэн мин тас көстүүм хайдах буолуон баҕарарый баҕарабыный диэн киһи холобура муоданы көрөн билигин интернет ситимигэр бэйэтигэр сөп түбэһэр истиилин булан таҥныхтарын баҕарабын. Дьэ бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал биһиги көрөөччүлэрбит таҥастары сэргээн көрбүт буолуохтаахтар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит аныгы силипииргэ көрсүөххэ диэри сырдыгынан сыдьаайа үөрэ көтө сылдьын диэн мин баҕа санаабын этэбин.